Noswaith dda, a chroeso i Eglwys Dewi Sant ar gyfer ein gwasanaeth naw llith a chyrole. Yn anffodus, eleni eto, fe ddaw Covid a chwmwl dros ein dathliadau eleni. Ond yn y gwasanaeth hwn, fe gawn ein tywys at y preseb i syllu ar wyneb y baban Iesu, yr un sy'n dod â gobaith i'r holl fyd. Garedigion yng Nghrist, y Nadolig hwn boed yn bennaf llawenydd i ni glywed eto neges yr angylion a mynd mewn meddwl a chalon i Fethlehem a gweld y peth hwn a wnaethpwyd a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Gadewch i ni felly ddarllen a gwrando ar dystiolaeth yr Ysgrythur Lân i fwriadau cariadlon Duw tuag atom ni a'i blant a'n heilwng, a llawenhau yn y cyrole a dathlu'r bywyd newydd a ddaeth i'n gafael trwy'r baban hwn a anwyd er ein hiachawdwriaeth ni. Ond yn gyntaf, gweddïwn dros anghenion yr holl fyd. Gweddïwn am heddwch ar y ddaear ac ewyllys da ymhlith yr holl bobl, am gymod a chariad yn yr eglwys y daeth ef i'w hadeiladu, ac ym mywyd ein cymdeithas yn y ddinas hon. Ac oherwydd y byddai hyn yn llawenhau ei galon, gadewch i ni gofio yn ei enw y tlawd, y digartref a'r diymadferth, y ffoaduriaid a'r cheiswyr lloches, y newynog a'r gorthrymedig, y llesg a'r rhai sy'n hiraethu, yr unig a'r rhai sydd heb neb i'w caru, yr hen a'r plant bychain, ac am bawb nad adwaenant yr Arglwydd Iesu, a'r rhai nad ydynt yn ei garu. Cofiwn bawb sy'n ymgodymu â'r pandemig hwn, y meddygon, y rhai sy'n rhoi'r brechlynnau, y gwleidyddion a'r dewisiadau sydd yn eu hwynebu, a thros ninnau yn ein hymateb yn y sefyllfa bresennol hon. Yn olaf yn ein gweddïau, cofiwn gerbron Duw y rhai sy'n gorfoleddu gyda ni, ond ar draethell arall ac mewn goleuni helaethach, ein hanwyliaid a aeth o'n blaen a fu farw yn y ffydd, a'r dyrfa fawr honno na all yr un dyn ei rhifo, y rhai yr oedd eu gobaith yn y gair a wnaethpwyd yn gnawd, a chyda hwy, yng Nghrist Iesu, yr ydym ni yn un byth mwy. Y mawl a'r gweddïau hyn a offrymwn yn ostyngedig o flaen gorsedd nef, yn y geiriau a ddysgodd Crist ei hun i ni. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth a hysbysodd yr Arglwydd i ni amdano. Y darlleniad o lyfr Genesis. A chlywsant sŵn yr Arglwydd yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd. Ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr Arglwydd Dduw ymysg y coed. Ond galwodd yr Arglwydd Dduw ar y dyn a dweud wrtho, Ble wyt ti? Atebodd yntau, Clywais dy sŵn yn yr ardd, ac ofnais oherwydd fy mod yn noeth, ac ymguddiais. Dywedodd yntau, Pwy ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt wedi bwyta o'r pren y gorchmynnais i ti beidio bwyta ohono? A dwedodd y dyn, Y wraig a roddaist i fi fod gyda mi, a roes i mi ffrwyth y pren, a bwyteais innau. Yna dywedodd yr Arglwydd Dduw wrth y wraig, Pam y gwnaethost hyn? A dywedodd y wraig, Y sarff a'm twyllodd, a bwyteais innau. Yna, dywedodd yr Arglwydd Dduw wrth y sarff, Am i ti wneud hyn, yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeiliaid, ac na'r holl fwystfilod gwyllt. Byddi'n ymlusgo ar dy dor ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. Gosodaf elyniaeth hefyd rhyngddot ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ynsigo dy ben di, a thithau yn sigo i sawdl ef. Rhyfedd, rhyfedd gan angylion syndod mawr yn olwg ddydd, Profwr bod yng ngaliw'r helaeth a rheolwr popeth sydd. Yn y preseb mewn cadachau a heb le i roi ben lawr, Eto'n disglair i'r gogoniant a'i haddol yn tef yn awr. Diolch byth a chan mil diolch, diolch tra bo yno chwyth, am fod gwrthrych i'w addoli a thestun canu bara byth yn fy natur wedi demtio fel y gwaelaf yn ôl rhyw yn ddyn bach yn wan yn ddinerth yn anfeidrol dduwiol Dduw. Dyma brawd a anwyd i ni erbyn cledi a phob clwy Ffyddlon ydyw llawn tosturi haeddai gael ei foli'n fwy. Pryfhau'r caethion, meddyg cleifion, morfi Seion union yw. Ffynnon loyw bywyd meirw, arch i gadw dyn yn fyw. Y darlleniad allan o lyfr Genesis, yr ail bennod ar hugain. Yna dywedodd Isaac wrth ei dad Abraham, Fy nhad. Atebodd yntau, Ie, fy mab. Ac meddai Isaac, Dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab. Ac felly aethant ill dau gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle roedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed a rhwymodd ei fab Isaac a'i osod ar yr allor, ar ben y coed. Yna estynnodd Abraham ei law a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr Arglwydd arno o'r nef a dweud, Abraham, Abraham! Dywedodd yntau, Dyma fi. A dywedodd, Paid â gosod dy law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab, i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw, Yr Arglwydd sy'n darparu, fel y dywedir hyd heddiw, Ar fynydd yr Arglwydd fe ddarperir. Galwodd angel yr Arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham, a dweud, Tyngais i mi fy hun, medd yr Arglwydd, Oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel sêr y nefoedd ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth eu gelynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddaear am i ti ufuddhau i'm llais. Y bore hwn trwy burad hef, gwir sain gorfoledd sydd ymhlith bugailiaid iselfri, cyn torri gwawr y dydd. Gwrandawed pob pechadur gwan sy'n plygu dan ei bla angalion nef a'i llef yn llon yn dwyn newyddion da. I Fethlem Iwda dyma'r dydd, daeth newydd da o'r nef, Duw am ddangosodd yn y cnawd, ein brawd yn wir yw ef. O wele fod sy'n dal y byd, yn fyd ar lun a'i fam, newydd ei eni nawdd i ddyn, yn hyn ag Abraham. Rhyfeddwn byth tra byddwn fyw, ddaioni Duw i ddyn, a'r Iesu'n aberfroed i ni, trwy nawdd y truan un. Daw'r darlleniad o lyfr Eseia, y nawfed bennod, yr ail adnod ac wedyn y chweched adnod at y saithfed. Proffwydoliaeth am eni'r Meseia. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fu'n byw mewn gwlad o gaddug dudew a gafodd lewyrch golau. Canys bachgen a aned i ni, Mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe gelwir Cynghorwr Rhyfeddol, Duw Cadarn, Tad Bythol, Tywysog Heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, i'w sefydlu'n gadarn â barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sêl Arglwydd y Lluoedd yn gwneud hyn. O'r cyff a adewir i Jesse, fe ddaw blaguryn, ac fe dyf cangen o'i wraidd ef. Bydd ysbryd yr Arglwydd yn gorffwys arno, yn ysbryd doethineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth ac ofn yr Arglwydd. Ymhyfryda yn ofn yr Arglwydd. Nid wrth yr hyn a wel y barna, ac nid wrth yr hyn a glyw y dyfarna, ond fe farna'r tlawd yn gyfiawn, a dyfaru'n uniawn i dlodion y ddaear. Fe dery'r ddaear a gwialen ei enau, ac â gwynt ei wefusau fe ladd yr haeanwyr. Cyfiawnder fydd gwregys ei lwynau, a ffyddlondeb yn rhwymyn am ei ganol. Fe drig y blaidd gyda'r oen, fe orwedd y llewpard gyda'r myn. Bydd y llo a'r llew yn cyd-bori, a bachgen bychan yn eu harwain. Bydd y fuwch a'r arth yn gyfeillion, a'i llydnod yn cyd-orwedd. Bydd y llew yn bwyta gwair fel ych. Bydd plentyn sugno yn chwarae wrth dwll yr asp. A baban yn estyn ei law dros ffair wiber. Ni wnânt ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd. Canys fel y lleinwr dyfroedd y môr i'w ymylon, felly y llenwir y ddaear â gwybodaeth yr Arglwydd. Ac yn y dydd hwnnw, bydd gwreiddyn Jesse yn sefyll fel baner i'r bobloedd. Bydd y cenhedloedd yn ymofyn ag ef, a bydd ei drigfan yn ogoneddus. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr o carioed. Darfu Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod, Iesu yw gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Dyma gyfaill heiddau garu a'i glod mor un fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled yn glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawenhewch, diolchwch i bob beth na thewch. Dyma'r cyfaill mwyn a'n cofiodd ac a'n carodd cyn bod byd. Dyma'r oen a ddaeth o'r nefoedd ac a'n prynodd ni mor ddrud. Tra bom fyw, dyled yw cofio cariad pur Mab Duw. Darlleniad o'r bennod cyntaf o Efengyl Luc, adnodau 26 i 35. Rhagfynegi genedigaeth Iesu. Yn y chweched mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Ngalilea o'r enw Nazareth, at wyrydd oedd wedi ei diweddio i ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r mwyryf. Aeth yr angel ati a dweud, Henffych well ty di yr un y rhoddodd Dduw ei ffafr iddi. Y mae'r Arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad a allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, Paid ag ofni, Mair, oherwydd cefais ffafr gyda Duw. Ac wele, byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwir ef. Rhydd yr Arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd a'i dad, ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth. Ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, Sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfarthrach â gŵr? Atebodd yr angel hi, Daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y Goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, Mab Duw. O ddinas fechan Bethlehem mor dawel gwelir di, mewn hyd. Cyfiawn a distaw daw i'r byd a ryfedd rodd. Fel hyn y rhyddiw i ddynol rhyw fendithion efo'i fodd. Ni chlywir ei ddyfodiad ef, yr amled beia'r byd. Calonnau gwirydd groeso clir i'r ceidwad mwyn o hyd. O sanctaidd blentyn Bethlehem, tyrd atom, gwrando ni. Trig dir awr hon o dan y fron, ein brenin ydwyt ti. Fe seinia côr yr engyl glân, ei carol yn ein clyw. Tyrd atom ni ac aros di, Emmanuel, ein Duw. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Caesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cyfrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseff i fyny o dref Nasareth yng Ngalilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwir Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddi, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'u hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, Peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newyddion da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw yn nhref Dafydd Waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr Arglwydd. A dyma'r arwydd i chi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol yn moli Duw, gan ddweud, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlehem i weld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Aethant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a, ddywedwy, a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Awn i Bethlem pawb dan ganu, neidio dawnsio a difyrru, i gael gweld y mab caredig, i gael gweld y mab caredig, aned heddiw ddim Nadolig. Dyma'r ceidwad a ddanfonwys, ta tosturi o baradwys, i'n gwaredu rhag marwolaeth, i'n gwaredu rhag marwolaeth, ac i weithio'n iachawdwriaeth. Awn i Bethlem pawb i weled dull ei wedd ar man y ganed, mel y gallom ei addoli, mel y gallom ei addoli, a'i gydnabod wedi eni. Mae'r bugeiliaid wedi blaenu tua Bethlem dan lawnychu i gael gweld y grasol frenin, i gael gweld y grasol frenin, ceisiwn ni neu bawb ei dilyn. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem Jwdea yn nyddiau'r brenin Herod, daeth sêr ddewiniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi, Ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythruddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, Ym Methlehem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda, canys ohono ti y daw allan yr weinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y sêr-ddiwyniaid yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Fethlehem gan ddweud, Ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, er mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar eu taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle'r oedd y plentyn. A phan welsant y seren yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor eu trysorau, Offrymasant iddo anrhegion, aur a thus a myrr. Yna, ar ôl cael eu rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Daw'r nawfed lith, y llith olaf, o'r efengyl yn ôl Sant Ioan, y gair a ddaeth yn gnawd. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef, ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod ynddo ef bywyd ydoedd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst, i dystiolaethu am y goleuni, er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni, sy'n goleuo pob dyn eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gartref ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag a'i derbyniodd ef, rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi eu geni, nid o waed, nac o ewyllys cnawd, nac o ewyllys gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, a'i ogoniant fel unig fab, yn dod oddi wrth y Tad. O deuwch ffyddloniaid, pawb yn gorfoleddu, deuwch o deuwch i Bethlehem. Caned chwi welwch y frenin yr angylion, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn y Grist ein Duw. Gwir Dduw, o wir Dduw, llewyrch yw o lewyrch, gwir ddyn aned o forwyn bur. Duw cenedledig, ac nid gwneuthuredig, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn y Grist o'r nef. Cenwch angylion, lawen alleluia, cenwch cantorion y nef i Dduw. Cenwch ogoniant yn y goruchafion, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn y Grist o'r nef. Heddiw gan hynny, henffych wellit Iesu, boed clod a moliant i fenw gwyw. Am y gnawd oledig a dyw'r gair tragwyddol, o deuwch ac addolwn, o deuwch Grist ein Duw. Wedi clywed a gwrando ar hanes ein hechawdwriaeth trwy enedigaeth Iesu Grist, gadewch i ni troi at Dduw mewn gweddi. Gweddiwn. Arglwydd Dduw, yr wyt yn bendithio'r byd trwy roi dy fab sy'n llenwi popeth a goleuni a bywyd. Wrth i ni lawenhau yn nirgelwch a'i enedigaeth, boed i gân yr angylion ac addoliad y bugeiliaid, ymgeledd Mair ac ymroddiad Joseph, ddyfnhau cariad y gwaredwr oddi mewn i ni, a'n cynorthwyo i ddirnad ei bresenoldeb yn ein bywydau, oherwydd y mae ef yn arglwydd yn oes oesoedd. Amen. Holl alluog Dduw a Thad, unwyd y nefoedd a'r ddaear drwy enedigaeth Crist y Fab. Boed i neges yr angylion atseinio ynom, a dwyn disgleirdeb i'n calonnau, fel yr elom ar frys i weld popeth yr wyt yn ei wneud yn y byd. Tyrd a thangnefedd i bawb o'th bobl, tawela ein hofnau, cryfha ein ffydd, fel y gallom ddilyn dy ffordd a derbyn yn llawen dy gynllun i'r byd, yn nisglair wawr genedigaeth ein Hiachawdwr, gofynnwn hyn drwy yr un Iesu Grist, ein Harglwydd. Amen. Bydded i lawenydd yr angylion, awydd y bugeiliaid, dyfal barhad Mair a Joseph, a thangnefedd y baban Iesu fod gyda chwi yn y Dolig hwn a hyd byth. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.